Rav chamei la mi tuang ti, akan ni the, abam ni the ku rap ramna bam bammei tuang ganv khou aniu rui khou ti gut ti, thay thau bam thau lou na mpeyna khang kasi kacheimei, or praja guay tuang ryanramei azuh patnamei tuang azuh naina bammei khou, aniu ni kadaw chamei tei la khang kungmei azuh nai bi kumna kaganv azuh kumna tak kan tuang ni the. Kumna kaluai tena kaganv gaymei phang tuang ni samei tuang lung gaymei taw naina bam e. Sa aniu tuang former Home Secretary na sa kan e. Tabui bui si aniu tuang target nai, mi tuang ganv meic guayna ding nina de, sanamei tuang tun tei meic guayna tuang lung khou mu la bam kan e hamei tuang lung gaymei nai. Kumna gang the. Taanc ruina kumna ryanramei ta chap ma, talan kailoumei ta chap ma, khatni zianmei rup rian swmei guay panty azuh ta rey kanmei mpeyna naimei tuang ni the. Mpeyna ning ngam makmei tuang azuh na puat rei mpeyna khang phungc tat lakmei tuang puat azuh phungc lana aniu thaeng na tu kumna, o hamhmei ti rih phian baihmei azuh na thuam makmei tuang, kakun kakhuay azuh khou hit sw makmei tuang ganv khou kumna phungc tat ngam makmei tuang azuh naina kumna kaikhun ni crack sw patna kumna split swmei tuang ganv ni kumna aniu lungriu gang the. Tam patlou the aniu. Meic guayna kariu dat nina de, kariumei tu pumtan de tw ze, ku di ding e twna kumna aniu kuak karina ni kariu bam de. Kummei sw di ki tu kazam patlou kamei tuang crack nai kamei tuang, suk datmei twmei hei kumna bak pat dat khang sala hak nina, meic ram suk dat. Heikum ni ze hum tam pat dat tiam twmei ni nai ngai the. Second khou kumna aniu tuang, kamsuan na lat khat, zian sui ri lat khat sa bam ni tu, the thu, ganv hei ma, kathan kha how khou twna, Uncle Raitu Chawang ta kumna, chairman ni kumna haplou ta re. Hei guay ni lungmei tuang bam kumna suatlou e. Tei kamsuan khou na vice chairman sw thu, zian sui khou na general secretary sw thu twna ni, meic guay ni lungloumei lung khou Zeliangrong bau ni, ma kariuna Zeliangrong Youth Front kazauh lana meic guayna kum thau loumei tuang tuan tei gay ni tuang khou nai kum thu hei khou di ding ni sw twna ni aniu kumna kaganv sa ni kariu guang dat kan e. Kumna tat gangmei tuang lungc khou tei Mister Kamsuan rui na chairman swna bammei tuang period khou, katuang tenure khou memorandum mpeyna gayna Government of India khou tii kan e. Zeliangrongmei tuang memorandum hei e, aniu ta heikum swlou o samei tuang puat hei mpeyna gayna Prime Minister Office khou che hina ti e. Response khat si swlou mak hei Government of India. Second gang the, Mister Chawang, Raitu Chawang ta haplou ta the. Kamei ni memorandum submit sw dat khwan e. Government of India rui khat sina response swlou mak. Kumna kaganv ti kumna tat ka the. Kamsuan tuang period tat kan the, Mister Raitu Chawang tuang kaganv gang de re, mei tei ni kumna tat dat mak e. Heikumna bammei tuang lungc khou tei, kumna aniu khou kumna zam zam zo zomei patna khou tei pura splitting kumna 2019 kum tei kumna meic khang meic khang kumna zam zam zo zo tat ka the. Kumna Covid tuang ravpuat tei ni kumna gang nana meic guayna khou kumna taanv taanc si hakmei tuang ganv khat ni ganv khat ni ganv khat kailuangc si tat ka nuh mak, adu ada mpeyna gangna khou tei aniu khang mpeyna kung the. Hei kum ni thu meic sap kasap kalap naina meic khang meic khang ta tam bam kan sini bam duhmei aniu tu pum khou tu tu dat the. Ai, mei ta thu kap ganlou the, kamei ta thu terminate sw the, ZUF ramh mak khe khat the twna aniu ta ti hei. Heikumna kap ganlouna kakhatna ni sw gang tuang e the. Kap gan ni kap gan nung khou tu ZUF thau kasiam tuang e. Aniu paklou pui bam mai na ZUF khou aniu rui kasiamlou tuang de ne. Aniu rui kasiamloumei pu khou tuang tu thau rui la kap bam swna, or tabui khou sw aniu tat pui bam tu pala ta. Khatni sa sa zi ta mak ruk la la tumei. Aniu tu ding ni de twna liamloumei tuang leaders ganv pung ruhna rui na reorganize dat nga le kana, oath taking la liang kanei na tabui tabui zi zuanc tumei guay rui zuanc tu ta bam kan sini, liamloumei lam tu kalumloumei twmei tuang aniu kasam tu kalui dana, hui twna kumna kasiam lana tuang e. Galau ni ganv thau tei thay mak khe, sw thok twna saulou pa de kumna, ata ti kumna suatlouna chairman hei ta phungc gang tuang e. Gay de, kummei tei tu sw ki ta the. Bam duhmei aniu lam one, two, three twmei tuang hei aniu dingna bam nina de twna kumna organize sw ta, reorganize sw ta lana meic guayna ding thau memorandum submission sw the. Rav rui zialouna first memorandum khou Government of India rui na acknowledge swlou tuang e, aniu tuang memorandum submission khou tei kaniw rui reply ti gang e. Prime Minister Office khou ti tuang e, your grievances is being acknowledged. Nangniw tuang memorandum submit swmei tei Prime Minister Office na receive sw the twna dak diang lana, seal diang lana, aniu khou reply lana, mi nunc khou tei kahaw thauna kaplat re. Asei phau makmei tuang nunc khou, o, Government of India rui sei thu aniu tuang memorandum ta the accept swlou the. Hei zaeng khou na aniu tuang pri pra ramhmei tuang lam si the. Home Ministry ta lammei tuang sauriu ngam tuang na. 1993 tuang Peren tuang convention khou na, Zeliangrongmei tuang youth guay rui na, Zeliangrongmei tuang political issue carry sw ta katu thu twna dinloumei tuang resolution tei layna chabuan swmei, Rani tuang kataw kana swmei aniu guay rui na patnamei tuang form sw tuang de. Kazanc swna thu, kathan swna chu bam khang e. Issue thu kaguang de tuang e. Issue thu zaeng nunc tuang puat ram than aniu haplouna nai tuang kat sin mai na. Kahu nunc nailou kamei tuang puat tui, kataw kana swmei kahu tiilou tu tuang de. Aniu naimei tuang puat thu mei khou extra khat sin aniu Government of India khou aniu swmei tuang mai. Sei tamei, ZPC ganv khou thu tamei sinmei tuang organisation na ke ko kumna, sei thu tamei sin. Tamei sinmei thu, kaikhunc sa khou disturb swna aniu ta. India mei tei sum sinmei tamei ram ke nia, aniu kung e thu ta. Aniu kaikhunc tuang la kasa mei ta kagit rui gang tuang, ta kamei tuang nganv khou, free time sw tuang. Mi ti kumna asei ni, azau tuang la, akandih tuang la sa thau kan, aniu ta disturb swmei tuang elements guay aniu phaeng how ngam de. Mei guay tu nge thuk kana sinmei tuang puat de sa tuang. Okay, nuk the kum di thu. Twna, pari round ru du hei, ravtangmei tang rui na, 27th December 2022 khou hei aniu tuang ceasefire agreement ni sign sw tuang e, twmei tuang lat bam mei guay na salou mei tuang e. Sign swna gang the, 2022 tuang last di tina, 27 twmei tu bu luai zaeng nai thumh na tina nai bammei ha. Heikumna zaeng sign swlou e cho tiki tu, mi tuang bu khou ti swna thu aniu talks ta kai ngam kan mak khe, kazanc mak pali kazanc. New Year pat 2023 khou rui kahaw kana, political talks se asei thu, signing, ceasefire signing swlou pui zaeng khou na, table khou dungc kai nga le kana, official talks, formal talks, Zeliangrongmei guay rui kahawmei khou tabui tuang puat cho. Sa thu, dungc na khou kaphiak la khou tii ngammei, tii ngam makmei, thiammei, daihmei, kaimei, kumei kaguay khou, meic guay na bida la khou twna. Dungc kaina, official talks hei, one, two, three, four, tagunmei hei, asei 2026 tangna bam the. 2023, 24, 25, 26. Mi lungc khou hei, round chaku thu aniu pari na tang the Government of India. Mataw 10 rounds, tang taw khwan bammei tuang e. Asa namei lungc khou kaw pung e twna lung e. Heikumna tei gangmei tuang lungc khou, aniu tuang memorandum khou tuang ma submit swloumei twmei khou baihmei khat si mai. Zeliangrongmei tuang ram hei, Assam khou ni nai, Manipur khou ni nai, Nagaland khou ni nai. Kitu geographically aniu zauc ganv khou tu aniu hei mpeyna compact swna lungmei tuang ram de. Katuang katuang state na baihna kaw bai bam twna, u tu kumna howlou nina Assam twna khou tu hak kumna aniu kakhat bam nina, Nagaland na khou u tu kumna bam twna na. Kitu ram pung swna gang namei tuang ganv khou thu, kumna kadum akhatna dina luang pung hei rap lat re. Contiguous area de, hei zaeng khou na aniu ta ti hei kaganv khat khou majority swna aniu lungclou de, aniu tuang zat hei. Once we were a major community ta tuang e aniu samei thu. Hei zaeng taw thu state kathumh ta phak pat lou khou na minority ti gualou the. Minority tuang gaengmei ta boi. Santuang mak khe, mei rui na usitlou dat mak khe, chakhwang swlou dat mak khe, katuang kabang khou Manipur khou ti tina, Nagaland khou ti tina, Nagaland khou ti, Assam khou ti tina, tii bak rong na aniu ta rule sw the. Assam khou ti, Dima Hasaomei pung tii bamlou. Or Nagaland ta tu zauc ti, kumna khou ti majority, major tribes azuh nai tu zaeng mei nunc khou ti lou na ram khat sina ma ding thau da ngam mak na lungc na bam. Manipur khou ti aniu howna bammei ti, meic khum khou sina aniu lungc na bammei zaeng khou na, mi ta ti hei, tabui tabui bam sini, Rani pui ganv khou ni salou tuang ni the, 1980s tuang ZPC movement khou tei direct kumna salou tuang the. Akandih khang hei single administrative unit na thu tiilou o twmei government khou kumna phungc kuloumei tuang naina bammei tuang. Mi tuang follow up swna sei hei Zeliangrong United Front rui na khatni Zeliangrong Statehood Working Committee rui na mi tuang demand tei sw kaluaina bam tuang e twmei tuang lat bammei kumna aniu sana ni gang tuang di the. Government of India akum lung tuang, kaumei guay ni kazauh khou nangniw tuang ram lungc khou hei, Khasimei kazauh khou, Zeliangrongmei tuang ram lungc khou hei twmei tuang nganv ni chapchana ziak pat tuang ni, hi pat tuang ni na. Heikumhmei guay sw ganv kaganv mpeyna lai, talks kandih hei kalai hei timei, kuan kata kei tu nuh makmei tuang mpeyna nai liang na ma kaganv se. Ningkang tuang sa pian sw thi dai nung di de, kari na tu, disturb sw. Madam le, 1972 hu tei nang guanglou tuang khwan mei thai lai. North East siap namei lam hei ti tei twna, banglou kamei tuang, luailou kamei tuang tang na, 80s khou gangmei tu, tina nian mai chu. But I have an open mind. Nangniw khou na khat talou samei tu, achun khou nai samei tuang, Prime Minister tuang level, Home Minister tuang mei tuang ngai, aniu ding thau khou, hei tu tuang khwan ni tu, zek nung tu rui na ni, tabui sw samei tuang, aniu thang nung tuang khwan e twna, meic lung ni khou ninglou e tu plat re. Hikumna aniu tat gang tuang the. Ram hei, aniu tat gang tu ram mak khe. Zip ri, aniu guay na ran thaulou ni thu twmei lou. Machun khou rui na thu, ZUF tu organize sw tuang e. Kummei sw rui ke tu kumna tian zauczihmei rui kai ha. Swna thau, kamna thau, theihmei ri, theihmei ri, ken tu ta na khou support swlou pei kha, phaan kha, lap sa dat mana kandihmei guay. Rim, rim ta lap khou rui na, ZUF rui sai pau, hello khou, kapaeng kan tan thau mang mang tu na, tabui a, ZUF rui sa khou, adu ada ta ni, ZUF J ta ni, J ni tu ni. ZUF khou J K lan mai. ZUF kan na de. Tamei kaba thu, ai tu mak khe tang mai sa tat thena. Mister Kamsuan khou ZUF de ai ni tang ding mak mi tu ai nung tuang. Bat katan mana. Tiki tu 26 October 2019 kum, kapum ka. Ai mak khe, yu di the, apum ni nu na. With my own volition. Apum ni nu na, ai tat the tang, sa kamei tu tu, apum ni nu na, ai ZUF tat di the tang. Official statement ka sin ti mak khe na. Kapum ni na ai mak khe twna tat kamei pu tu, ti nai la, ra e la, aniu rui na. Dulan hei ni mpeyna khang Hausuak Range mei guay de, mei tuang lat salou tuang. Asi pami sing guay hei, noi hing a tha le ne, noi yam ngam mei ne, sa. Kabui khou le na meeting tow wan le, sw the. Kha puni, kata mei tuang clear statement tu na phungc rai di twna ni, mei a ni salou the tu plat rai ni mei guay. Mei di kasiam tu mei ganv khou. Advocate azu ke na, lawyer azu mei nung, ZUF. Tu ti, mata tuang tuang the. Kumna aniu tuang objectives. Mpeyna naimei tuang lungc khou ta, khat nai na kumna ai salou ni. Tabui khang cho, asa aniu tana bammei hei, sana bammei hei. Tabui ganv khou, for the creation of Zeliangrong Union Territory. Aniu naimei hei tabui bui sini, Zeliangrong Union Territory akhatna swmei, rampung akhatna khou, administration akhatna swna aniu lungmei tuang, kadaw chamei laa tawmei ki thei. Zat akhat thu aniu lost tribe. Maimei tuang zat akhatna sw bam nung e tu zian na. Kariuna aniu ta tiilungclou ni de, twmei tuang twn ta. For the creation of Zeliangrong Union Territory tei, aniu tuang tammei akhat e tu lat re. Kaneimei khou tu rui na, for Special Development Authority. Special Development Authority aniu khat si mak zaeng na sai, meic rammei khum khuna, ram guayna kasuat thana, third class tuang level khou sina aniu lungcna bam tuang plat re. Development khou tu kaset set kaina mian ta mian guaylou bam guay ne. Special swmei tuang khou aniu khou khat si nang mei na. Meic khang suang tak takmei tuang, meic thu kum ning e, meic pang khou twmei tuang, khaklang pat swloumei tuang khou aniu khou mai. Meic mak sa khou, ma ram guayna khou aniu last, last, last pang khou mei tuang. Ai zaeng rui na, to grant a special development authority. Mei tuang puat hei tii ni de mei nam e di tu. Tabui tuang. Namna khang rani suatlou bam nung so. Rani tuang title ti thu kataw kana guay kani, rani tuang status khou lou pi dai ne. Apui anai thu rani tuang zanc tiilou, kataw kana guay rang khou hei, tabui tuang thiak khou lungcna bam bo. Third class status khou aniu ta loumei thu aniu khat si accept sw mak e. Mei khou tang ni thu openly aniu ni statement tii bam e. Government of India rui na aniu ta step motherly treatment swna, as an Indian citizens akhat swna lungc bammei, rani tuang title tiilou bammei, Zeliangrongmei tuang zat ta ti hei underestimate swmei tuang, ram guayna khou lou kai lana aniu ta ti hei lungc e Indiamei samei tuang puat kandihmei thay tuang aniu ni sa tuang e. Jadonang tuang lam khou ni aniu sa tuang ni the. Haipou Jadonang ta ti kazam history tabui cho meic guayna thay the. Sorry. Asei, aniu pui nai swmei, aniu pei, Rani Ma ta recognize lou kumna, haipou ta nang kani recognize na, mei swmei sa tu international law court khou ganv sa, aniu fight sw ni twmei tuang lak pha, aniu gunna bam tuang e. Ramh khat sa di haipou zan nang lu sa di ni. Katu kamei thau tu samei tuang puat tu khat si kandihmei khou recognize swmei tuang ta, ta ma. Tabui tuang. Mi tuang na aniu sana bam tuang ni the. Hei zaeng kathumhmei khou, thuk liangmei thu, recognition of our identity. Aniu tuang lun na identify sw mak khe sa di thu. Sorry. Katuan sa zeng ni tilou. Khat si. Oi, yang lam khat si. Mithai ta. Aniu tuang identity ta recognize swmei tuang ganv khou, nang thau cho, nang thau cho twmei thay la di na. Mister Chairman of Puiluan, thau, meipu mei a, XYZ, kalum thay tuang di na. Mi tuang identity ti mhan thau puni, nang thau cho na question sw kana sa tu. Hei zaeng aniu tuang identity kati hei recognize lou ni. Zeliangrong twmei tuang zat hei, haipou Jadonang tuang tauna nunc, Rani pui tuang tauna nunc ding e, mi tuang zat thu. Hei zaeng kaniw ta ti hei, lun thaymei swna, rampung akhat khou administration akhat na lungc khou, o hamhmei tei development authority ti nga la, kasiamhlou khou ni. Nuh ding the twmei tuang puat puni, aniu tuang identity clear sw puni na. Mei sw mak tuang nuhmei twmei tuang puat hei aniu fight swna bam e. Government of India tuang positive response peyna nai, mei khou ha. Sut siat tu aniu sa ngam mak khe tiki tu. Kaniw rui na poise reply timei, aniu rui na talks, first round of talks rui kahou thau lana. Nine gutmei lung khou kaniw rui na se, mandauloumei tuang lat kek se, ai kumna note swlouna, alung khou, ma, chuloumei, hi kaduailoumei, kasem tei. Movement. Mei tuang lat thu thanna kamei sa. AK Mishra rui mei ganv khou interlocutor sw e. Tau thu kathanmeipu, Ajit Lal rui na interlocutor hei replace na bam the. Kamei le talk sw tuang hei anu. Ye thu informal talk swna thu kamei ganv kathan la bi zaeng rui na new interlocutor ta the kumna ai tana ariulou e. Ma 10 rounds ganv dat kakhou na ma preparation de kamei ni sw bam e. Aniu ni swna bam tuang e. Kata official talk swna thu kamei le asa nangmei lung khou bam tuang e twmei tuang lung gay. Mishra rui na interlocutor sw bammei tuang ganv khou dawloumei tuang la de historical speaking. Thanna sa khang history base swna zauc e thu, Nagamei tuang movement khang suang thu, Zeliangrongmei tuang movement na thu gandaw ding e twmei tuang lat bammei kumna sa tuang e. Hei zaeng rui na, we understood the history and struggles of the Zeliangrong people. Hei zaeng rui na, aniu bhap tei thaylou e samei thu, Zeliangrongmei tuang struggles khatni Zeliangrongmei tuang history, peoples guay rui na karam ngang kanmei tuang, taanv ngang kanmei tuang puat thu, India rui na thaylouna bammei de twmei tuang lat bam thu, aniu khou kumna kamei rui kadihloumei tuang. Ahuna khou ram hei ha, Zeliangrong Statehood Working Committee twna sa tei, ZUF ram makmei, tamei sinmei group makmei, Zeliangrong Civil Organization azuh ni kazauh e, Assam, Manipur, Nagaland khou rui na karuna mei guayna ganv lu dau tat pi ganv nai, chui dau tat pi ganv nai, talk sa. Mei guayna hu kau tuang de. Kumna mei guayna kumna nei na, aniu ta acknowledge swlouna, Government of India rui aniu lun ta thaylouna bammei za di da twna kumna talks teams tuang members guayna kumna sana bammei tuang ni nai tuang de. India consider the Zeliangrong issue and its people close to our heart twmei tuang lat bammei kumna sa. Zeliangrongmei tuang issue ta ti hei Government of India rui na thaylouna bam e. Khatni nana Indiamei tuang lungthu khou, Indiamei tuang lungning khou nana louna bam e twna samei tuang meaning thu, kamei rui na sana kumna translate kumna sw dat twna kumna salou e. Kalam thu, Zeliangrongmei tuang political movement khang rui na Government of India rui na settlement akhat, solution akhat tii khang samei tuang twn tei Government of India interest naina bam e. Understand that Zeliangrong People's Movement is a democratic movement, and the current movement through Zeliangrong United Front is a new chapter of the same struggle. Aniu rui na thay e, Government of India rui samei thu, Zeliangrong People's Convention, ZPC swna thu, Democratic movement de, democratic movement de. Khusw khulai sin tha makmei tuang. Aniu ni kumhmei tuang zat di cho, aniu khou heikum talouna pu, heikumlou, heikumlou twna azu sana Government of India le twna talks ta kai lana, angangmei tuang movement sw gang kan e. Tiki asei ZUF na rih phian akhat sw thau dat lana, tamei sin thau lana sw gutna bammei ni, tuang a ni tuang struggle hamh ma ding e. Karam gangmei zam, continuation ta akhatna swna gang tuang di ding e samei tuang puan tei. Aniu bahap tana bammei Government of India rui katuang e. Kummei di tu, ai nang pu nang pou guay khou nang tuang former leaders guay nang hu tana bammei leaders guay rui na democratic movement sw ni nang ta thaymei ta kapat thau kan tuang ni aniu ta. Nang nang tuang tamei khou zu nai na, mei zu nai na. Zet na kha kalo sil bu ni tu kumna aniu ta tik ma, khu kapi ka bu na ma. Kathau e ngam tuang nai. Tiki thu history rui na proof sw di bi zaeng rui na. Aniu suanmei bam kan sini, maansei ra bam kan sini, rih phian tatmei tuang hamh bam kan sini, aniu ta sei recognize swlouna tabui tabui sina, nang tuang nang hu khou tei nang lou kanmei tuang ZPC movement tuang continuation tuang same struggles ding e chamei tuang puat di kaniw bahap talouna bammei zaeng rui sei heikummei tuang kadaw samei gam tuang e tuang e. And it is a good thing that both arms groups and the Zeliangrong civil organizations are on the same page. Mpeyna interest guaymei tuang part akhat tu rui na, mpeyna gaymei akhat tu rui na, kaniw tuang lat sin e, taw sa bammei. Indiameipu tuang lat sin e. Gay samei kaba thu, rih phian tamei sinmei tuang group le, sin makmei group, sin makmei group samei tu, Zeliangrong civil organization guay. Talks khou gang dungc chamna nang pari ra duang ngang, katuang kilonser kasei duang ngang, katuang member kasei duang ngang. NNPG sa khou kaniw tuang leader nunc nung namei tuang leader nunc kasei gay pari ra, hei ti de. Civil le kariuna gangmei tuang puat khat ariu ariu zak mak ge. Hoi tuang atmei tuang pressure tina latluailou zai thauna gangmei tuang khat tuang namei tuang Naga Hoho zat tuang ni bam do, namei Naga Mothers Association zat tuang ni bam do, namei tei Naga Students Federation zat tuang ni bam do, United Naga Council zat tuang ni bam do, pressure la tu nai bam guang e. Itu kariuna table khou dungcna pari rakmei heikumhmei tuang thu nangniw kumhmei sam kasina ai ariu zak mak ge mei sa mei. Hei de, kamei sa bammei tuang meaning khou solution khang chaeng mpeyna nana nai aniu khou katuang nangniw kariumei tuang meaning ha. Kalam do, kariu mak khang ZUF na, ZUF rana khou hei dai, hei dai, hei dai dai nung tat bam ha. People's tuang kahawmei na akha. Ai mei ti nuh mak ke. Twna ZCO guay purina, CSO guay purina, mei na nung nuhmei tuang na mei ta khou zat tu muk tha bam. Ti tu aniu hi ram bammei tuang chaeng tu tii du ta rina aniu rana rina CSO rui nuhmei tuang mei. Hei tini kha CSO guay purina hei dai, hei dai, hei dai twna kaniw ningmei sw thau ta pui. ZUF sa ta puni, hei nangniw tho. Mei khang na rui twna ZPC movement mutlou kamei tuang ganv tang ta aniu rui na khou na sa. Khui zat tu rina samei guay ta aniu rui na yes. Aniu kaikhunc lung khou khat la khat ta apathy swmei tuang nai dat mak khe. Against swmei tuang nai dat mak khe. Meic guayna ni ai twna gangmei tuang tun ta aniu meic guayna nuh themei tuang sa mei tu. Ti tu oppose datmei mak ding he. Khou ni oppose mak, khou ni oppose mak ni meic guayna tei gutmei tuang chaeng ti chaengluang khat khou tei sa tu, you are closer for the solution. Solution tuang chaeng nang na gangna bam samei tuang puat tei kamei rui na understand swna bam e tuang e. Kumna aniu ta thuanc kulou, thuanc kulou samei tu Manipur tuang crisis si mpeyna pat thau the, 3rd May khou rui kahow thauna sa ngam sw bammei hei tingkum kathu pura ti thena ni complete ti thena. Si, heikum ngammei tuang ganv khou tei kamei rui sa bam tuang e. Neutrality maintain swlou e Zeliangrong peoples guay rui na. Kaumei de, taimei. Mei thau lana thei kari lana khou kakai, kasam pat lana, kai sam rau kari lana bammei tuang ganv khou Zeliangrong peoples guay rui na neutrality maintain swloumei khang de thuanc ku e samei tuang la ni kamei sa e. Kalam tu maintain ni sw sa e. CSO khou sa tu appeal sw bam bam nu e, kaumei rui na. Or rizangmei guay rui na. Aniu khou swna tu pressure mpeyna gamei na. Tina si kha kari lou ne, heikumlou ne, tapat tu kana si, cheng na si, mata khatna bam khalou kana si, Jiribam tei kanu khang tu kummei tuang thau rui na, thau kummei na, tina si kazun kaba, tina si na, or namei thei, napsam di sa, tina si na, twmei tuang azuk gangmei tuang ngai khou, no, ganv khat kani, ganv khat kani, aniu mei tu taanv ngam mak khe. Mind slow rui. Nangniw kap khou ni chuzaenghmei nai dat nuh khang ni. Nangniw ni karamna bam, aniu zat tu rui na, karamna bammei tuang tun ti ni, nangniw ni understand sw. Mei na mana sai, kaumei khang khou tina swlou, duizangmei rui otherwise la, duizangmei khang tina swlou, ta khou kaumei rui otherwise la, rih hi ti pen ta bammei. Rih neng ganglou khang aniu phaanmei tuang khou tei aniu sw ngam mak khe twmei tuang zaeng rui na aniu khatna si involve lou ti makna, pheng how e na Government of India rui mei ta, aniu rui sa ti mak si kaniw how e na. Nangniw tuang neutrality maintain swmei khang tei aniu appreciate na swna bammei de Government of India rui na twmei tuang lat bam ni kumna kaniw saloumei tuang ni mpeyna nai the. Hei zaeng rui na kummei sw tiki thu, nangniw Zeliangrongmei lungc khou division mpeyna nai the, nangniw tuang society lungc khou. Mei na ta thu, kaluaina zauc khan, take a fresh look na zauc na ni. Zauc khan da lana, zauc kaluai da lana, kaikhunc tangmiang nuh mak bammei tuang puatna tina solve sw khang thu karamhmei thu gay e. Oi tangmiang ke tuang zaeng solution mai tu ram mak de. Tiki thu kariumei thu ram guayna khou pumtan mpeyna nai. NSCN tuang thei tatmei nai, KC thei tatmei nai khat nai. Zaeng nung thu nang thei khou sin de, nang tuang maansei guay thu nang sa tuang ni e. Talk swmei hu khou, signing hu khou thu nang sa tuang ni de. Mei pha aniu ta ni, nchamna mpeyna, sa na, nzakmei tuang ani se, ma ariu e. Sign swmei hu khou thu, aniu rui ngam tuang sina, aniu mei sina tiguatlou ni, ni salou tuang na. Zaeng nung thu nang sa ding the. You said and you told me that your leaders are behind you, your peoples are behind you. So where are those leaders now? Where are those peoples now? Thow nang thei la tat bam na, nang tuang leaders, ai how ngam ni ke. Nang tuang peoples la nang thei thow lei zuan bam na. NSCN thei sik ni e tat bam ma. Sa thau the na. Ku tu ku di hang leng sa di ding khou. Gat khou tu aniu mei nunc khou tu thu khou tu sin ni the na. Mei tu aniu ni peng peng ha ngam mak ma dang aniu gang. Yes, nang sa bammei ni chum e ka tu. Kaganv tang bam ni, kaganv gang pui nung, ding thau bam ni atuang leaders guay, atuang peoples guay. Kalam tu, asei right time na na. Kakam bam tuang ni aniu ni. Sai thau ding sa khou, swluai khang lungcna bammei meic mpeyna bam ke. Mei khou nang defense duang atuang ni na ma. Atuang leaders guay, swluai chu nang katuna bammei. Thau ding sa tu Zeliangrong tuang leaders guay ta. Salou pui ganv thau ding ready bam bam, thau ding sa ra. Kabum tiat de kai pui ganv khou. Nang tabui tuang aniu khang khalou ngam na na. Kummei tei thu, sau twmei tuang nang khou katu tuang khwan tei thu, atuang leaders guay ta thei u twmei le chang the na. Kata akhang khwang ganv kai ni. Mpeyna nai bam de. Example, athuanna guaymei ta swluai ni thau salou na. Nang case register lou bam e, thau ganv khat sini thau bam na. Mei ta sw tuang e, mei thei than ngam ni de, nang tabui swna. Mei tu kumna, azanc na guay, atuang leaders guay, azanc tuang la, akandih tuang la sa thau pui ganv khou thei nimei mpeyna nai pui ganv khou ra khwan lou ta aniu kumna nkhalou bam tuang de. Nai de twmei tuang luan aniu sa twna, hei khou ni kum khwang ning e da twna kumna nuina ni kumna sa dat twna kumna gangmei tuang mpeyna nai e. Kummei sw tiki thu, we must continue our engagement and it is a yes for Zeliangrong issue to solve. Mei tuang la tu kumna salou the. Tabui tabui latlu azu gayna nai bam kan sin thu, aniu tuang engagement kumna tat gut kan de. Engagement means tat kan bam talk sa tabla re. Continue swna bam puni. And it is a yes for the Zeliangrong political issue to be solved. Mei tu thamnamei salou tuang e. Yes di the, nangniw la issue tu solve sw khang, settle sw khang namei tuang twn tei. Yes twmei tuang Government of India ta position khou bam the twmei tuang la zam sa e. Thow kummei adversaries, thow ta sw thay la mak e India ni pu la the twna. Thow kummei adversaries kasei thu, they are going to the opposite direction. While the Zeliangrong political movement is marching or going to the right direction. Zeliangrongmei tuang political movement swna thu right direction khou tatna bam the tiki thu thow kummei masei thu opposite direction khou tatna bammei mpeyna nai de. Twmei tuang la sai group zan mei pat mak the. Zeliangrong mpeyna aniu NSCN tuang lam khou ni mpeyna sa e. Uncle Miba tuang lam ni sa, hei tho, kum bam tho, kum bam tho, kum bam tho. Tabui tuang nangniw nang party bam tina sw bam tho. Suanmei de tu Zeliangrong United Front, Zeliangrong masei guay tu nang ram guay ni ignore sw ke. Zeliangrong tuang interest tuang nang thaylou mak ke tuang tuang la aniu ni kumna kadak kadak thu kumna, saran ma samei tuang la ni nai tu kamei rui na. No, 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 please, please. Tuang mei lat salou mak rui mak kakhat na ma sa e. Meic rammei ta criticize sw nai, meic rammei ta sa nai. Because kalam thu, they will get nothing, but you will get something. Kaniw tu ramh phang ramh mak ke. Ramh phangmei pu khang ta tabui khang na nang khou lat sa kari bam na. Nang thu ramh khat phang puni. Kamei thu phang nang namei ni. Meaning, tabui zaeng puni na. Tii ngam makmei puat kamei thu nai ke. Separate flag, separate constitution samei tuang puat khou India mei tingammei tuang puat na. No, mei sa bam sa thu, they'll get nothing. Kaniw ram khat si phang ramei. But nang thu Indian Union bang khou tabui bui bam sini, apui anei guay rui na, atuang leaders guay rui saloumei tuang puat tu kataw na swmei hung tiu sa zaeng rui na, you will get something. Remember this, brother, mei sana ngammei tuang e. Mi tuang lungning tei aniu ni suina ta bam tu. Mei kamei swloumei na aniu zaeng hei kau ta pina. Date hei zu zu kanei nang rui na, hei kum mani ta samei tuang puat khou tuang ta kata. Sai Zeliangrong mang swlou bammei khou samei tuang puat aniu ni bangna sa da ngam mei tuang latkaeng khou ai hi duailou bam na. Kata hit back sw da khe na. Sw makmei nai kamei. Aniu ta chit sw pi nai. Heikumna aniu kumna tei tuana bam tuang e. Chaeng hei mpeyna khang gay hakna aniu tatna bam de. Hei zaeng kaniw ni sai, India mei ran rui na solve swlou ngam tuang mak ge, Zeliangrongmei tuang issue ta tia. Nang ni, nangniw ran rui solve swloumei tuang puat ram mak ge. Together we can. Kariuna aniu ngam tu rana de. Hei zaeng rui meic guayna kariu nga le kena asa nangmei lungc khou tune sw cham mak khou, meic guayna kasiam cham nga le kena guang tang ngam na, guang tang ngam mak. But thuliangmei thu, let us look for a practicable approach. Guang tang nuhmei, uai thuak nuhmei tuang tun tei feasibility check swna aniu taanv tai khou, Nagamei khang tii ngam makmei puat nai kena tii ngam mak kum, nangniw Zeliangrongmei ni India mei tii ngam makmei tuang puat, kaganv rui na tii ngam makmei tuang puat bam khwan pui di tho. Kaimei kumei tuang tun ni tu balance na aniu pari namei gay. Mei khang rui na table khou aniu dungc kaina talk sw bam tuang ning cho. India mei tuang lat ai phungc ngam, nangniw Zeliangrong tuang lat phungc ngam twmei guayna ra bammei hei, tangna nuhmei tuang luan khou damc kai khang, dungc kai khou na meic guayna ra bam tuang, mei tuang tun tei tu nangniw ni, nangniw rana tuang interest khou, Zeliangrongmei tei ki aniu tuang kum tuang ni ki khat ki twmei tuang tun ta du lana ta riu. Kalam tho, Ranipui ka kadilou tuang de, madam, nang sa bammei tuang puat hei kaganv chamei na khou swlou tuang puat ni tu gay ni tuang e. Tiki thu, nang samei cham kha mak si tho, tabui samei tuang puat khou tei Government of India talou khang no twmei tuang khat si mai de, salou kamei tuang tun tei meic guayna bahap ta khou twmei tuang lat bam tho, ma kadi suina kadilou e twmei tuang lat bam tei meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Kumna gay the, hei twna kumna kalang khat kai the. Kumna ramh khat tu ZUF tu zuanc tumei di the twmei tuang khwan hei chu gay hakna kumna chu e. India mei khou surrender swna, or namei di Indian Army khou surrender swna swmei the, ta the, mpeyna khang sa bammei ni chu sa ni nimei sa bam kano, mei lat khou tho. Ma kailuang dilou ni de, aniu sa bam tei lungc pat lungc nai mei mei, namei tei lungcsimei ta samei lat bai, lungc gaymei ta samei lat bai, masana lungc bam tuang ni the. Meipu ti mo, namei tei meipui ti mo, mei ti mo, mei ti mo, tang ma ravchaptatmei pastor evangelist guay kak khou tang ma sa bam tuang ni the, mei tuang lat khou kumna tu ning the. Tiki thu, sa thalou nimei khat na thu aniu ta sa bammei khou kamei tho na sa ni tuang ai tho. Zuanc tumei the na samei kamei ni zuanc tu reymei twna ai sa ni tuang. Aniu khou zuanc tumei zam, ka khou khou kaniw khou chaklou ni chaklou bam khou tu thena, chaklou zi ni ta nang tu na. O nang thu nang tu zuanc tu mana, surrender sw reymei kamei tu tuang ai samei thu. Mi tuang point khou ai meic guayna kumna sa thalou ni tuang. Zauc bo. NSCN tu tu ramh guayna khou hei kapi karu kutuangna kamei rui ramh guayna rule sw ni twmei tuang khat naina ai tei guang akhum khou nung kalau lau nung na naina bam tu tuang na. Daina khou ni bam ta kai mak ge. Naga nationalism ta thow sw aniu betray sw nuh mak ge na. Kaikhunc tuang ta ni tan puni, zat tuang ta ni tan mei. Mei tuang tun khou ni ai twna sw khou kai mak ge. Kei tu kamei rui na khou e, aniu ta sw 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 khang khe, swluai sw tiat khang mei phuna bam. Mi tuang tun khou aniu pana guangning khou kathin pai bamna sw twmei tuang tun na de ta aniu mukna bammei. Gaymei tuang pari ra, gaymei tuang pari ra, mei mpeyna approach swna gang the. Joint Tribe Council da tu rui na convener sw gang the. General Secretary sw gang the, kaniw sw gang na no ati tu kaikhunc dai kam gang kha sw bammei lung ganv tu di e. Chuzaenghna bam e. Kaniw rui ngam haymei tuang nganv lat sa ma. Kaniw phay ding si ma ta chuzaenghmei tuang lat sa tabui tuang chu nung nung e. Ai sa bam tuang e. CSO guay tei ne. Heikum chamei, meic guayna kandihmei tuang interest ruina, nammei tuang, area mei tuang interest ruina, sa bam kalat de. Gay, nangniw ta namei ai sa bammei tuang kaba. Ramh thay khou. Amuang kanei kanei ki tuang e de, meic rammei zat. Atuang experience. Samei khat ta, samei khat ta, khat tu tuang e. ZUF form sw rey ganv khou ni, Liangmei guay kum gay gay na khou, nangniw pary ra ta tho. Twna ultimatum tiilou di ne kamei. 25th February khou form swloumei tuang puat tei, 2011 khou 25th February khou swloumei tei, March 10 phau lung khou thu, nangniw khou pary pra khou rana Zeliangrongmei tuang leaders guay khou rui kagay nang ra ta tho. Tabui tuang nungai makmei tuang nai lan cho. Gang dat lak tuang nai bam puni, tabui tuang. Aniu kakhou misunderstanding mak khou ra ta tho. Han gang dat nuh puni, han gang rai khou ra ta tho twna salou twna. Zeliangrongmei tuang leaders guay ta twmei guay khou rui na, sw guangna hei kum, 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 kum sana, lwm mak ge, nang na puat rit pumbu dina cho. No, thai ram the. Sauriu plan swlou, date 10 lung ta kai kap dan tram ke tuang ne. Nangniw khou ra ta tho, kabam samei tu. Lung lat tei thay pat tho. Sw dan tram ke ram de, IM khou na, K khou na, C khou na. Mei ganv khou tu K, C, IM mei, Zeliangrong region tu akhatna swna bam na, mei ganv khou ta. Gay the kummei di thu. Kaganv samei, date 10 lung khou, date 10 phau khou ni khou rui tingmei ti di thu. Aniu lam khou, Zeliangrong tuang leaders lam khou, kabam khat khou sauriu tu khou, kabam ai fix sw bam da puni, tingmei ni fix sw bam da puni, date 10 lung khou. Twna khuan mak ra ki date 5 khou kai katha mak tu tuang ni na. Tabui chu kaniw na assurance leaders guay khou tiiloumei plat di da. Kum sini Zeliangrong tuang leaders guay rai. Khou tu thau tuang ni aniu sa, Zeliangrong leaders sa. ZUF tram hei sw bammei hei, Zeliangrong pull up taina sw bammei tu plat di da. Lung sw nang kau ru statement tiu. Tabui chu leaders guay ta ariu ta thok nu the zaeng hei chu lung pha tu sa nga le na. Kakak khou kai sw bammei tu. ZUF tuang lat rammei aniu de nuh makmei, usit makmei aniu ta de twna nang kum sa mak tuang tuang e. Pau sin pa ta de ai kamei. Tabui tuang cho pau. ZUF ta swluai ngammei ta nang sw tuang. NSCN ta ramei sw namei nang nung ta de. Nangniw de ke. Swmei. Asai de duan de samei. Athuan ahuaymei ta de samei aniu. Mei ganv ta. Ningtingmei ganv thumh de, three wise men ta mei guay na re khou, kauna na bammei, nangniw rui sin de ki. Tw bammei. Nangniw rui hamhmei tu lung swna kau da paro. Azanc na tu kum mak nai da. Katang khou nangniw sw, sw tatmei rui, sw tatmei tuang la di na. Kei tu kak la bammei tuang lung khou tu tabui tuang zaeng khou nangniw kum mak tuang samei tuang. Lung hamh makmei, na makmei kaba thu, nangniw samna sw tuang ni da. Azanc guay na. Thaymei pum kai la khang ram khang, kau luai the, zemei na khat ta. Gang nai nangniw na mak si ziammei mei pey nai tuang de, nangniw kai de. Thaymei pum la, hei kummei nganv kau na aniu kumna, athung na aniu kumna ganglou e. Lungcnangmei tuang thiak la, NSCN na, gunga de pula de. Asai ni, tu zaeng sa bammei khou, phaan gang na mei na kabum dang sa na tuang. CSO leaders guay da samei tho. Sw khou sa di thu, terms and condition ai ti. Mei tuang terms and condition khou NSCN accept sw kha. Ai nuh the pary ra kha. Mei hamh mak sa, khat sin ai. Kalat mei la tu tra, nang lat ni la tu tra ma, NSCN lat ni la tu tra ma. Ai back la bammei tuang terms and condition khou kamei rui na, yes, twna accept sw di thu, pary ra mak e twna. Saloumei tuang ni nai tuang e. Terms and condition guay tu kumna, sai sa bam bam sina kumna, ai kasa kaniw tu kumna back la bam tuang e. Kin mei tu guang tang ngam pui cho. Guang tang ngam tang tu. Guang tang ngam khang tu pui tuang de. Gay khou twna, samei tuang nganv khou. Akhang na condition ti, kakhang condition mak ta bam nung cho. Condition tu meic guayna khang nai mi tei. Tana makmei tuang lung meic guayna pary ra pi tei. Mei de kamei tuang luai nung sa bam nung the. Ping ni na meic guayna, NSCN tu the. Dungc ngammei guay ni ku, khat ni ku. Ani meic guay ha. Kum twna ding cho, uncle mei ba rui na visit swna, Somdal kaina, Senapati gam kaina, ati ru bammei ganv khou, meic guayna ching ching le le rui na, gather swna khou hei, Zeliangrongmei guay tu guay sam zay ti lam ti tu tat mak ni. Tabui lam kaba sw, ai question sw, tabui tuang de tu, nang nang guay zay tina khou, khat bam guakpi, guaypi, puanna ti bam khou. Tabui tuang solution phungc ang cho kamei. Solution phungc ang ni tu ai tina phungc patna mun tu guakmei ma. Kakandih khang katuang principle na na tan tatmei pu ta, meic guayna welcome sw khou puam kaguayna twna, swnamei ai ne. Aniu kandih khou ornamei ti Nagamei tuang katha kala kaguay ti dut twna khou. Maansei azu, meic gay gay kummei tuang panty azu ta kakang luaina khou torture sw gang ngali asei. Pumtan kahan ngali ki welcome sw e tu ya. Lala tumei twna. ZUF ta de oppose swna statement ni ma. Katuang homecoming ceremony tu bammei tuang nai khou. Aniu ngamna sw tram e. Ngam mak ni nam e. Chumhmei tuang fact ti phungc pat la di. Solution phou na gang tuang khwan ni neihla welcome sw tuang e. Pumtang han gangmei pu ta tabui tuang welcome e. NSCN nuhmei nuhmei hei dai twna group khat kasiamhmei Zeliangrongmei tuang swn ding hei tu patmei pu Mister Kamsuan kahak sina, ZUF Kamsuan na, Muivah gangmei tu welcome sw e statement tii ne. Taloumei bam makpui ganv khou, ringhmei tuang chaeng phuna kazak za swna sa hei, how sw area khou kaina, Kamsuan group rui NSCN group karuhna sa sw bam na ti ne. ZUF tu ram e, Kamsuan ram sa na ti. Mi tuang tun nimei guayna understand swlou la kari ta. Taimei rui welcome sw, kaumei rui welcome sw, kap chu, katuang advantage la kakhang kakhang kumna zuang kari tuang advantage la mai na khou. Nuh makmei tuang nuhmei. Twna kumna aniu thanna ni kumna kau bam tuang e, tw la tare. Hei zaeng rui taw sa nimei tuang point khou. ZUF the, zuan tumei, Naga Nation ta, or namei tei betray swmei, India khou surrender swmei twmei tuang tun khou kamei de twmei tuang lam khou ai tina sa ni ne ta. Mei ka tu tabui. Zauc khou. NSCN-IM hei 25th July 1997 khou ceasefire sign sw tuang na. Prime Minister I.K. Gujral ganv khou. Kumna kaniw tuang first talk hei 1st August 1997 khou first talks bam ka tuang na. Ganv kanmei tuang lung khou kaniw tuang principle talks tuang agreement bang khou heikum khang twna nuna loumei tuang puat tei kaniw sei khou piu bam bo, piu bam bo twmei tuang meic guayna zauc khou. Kaganv khat tei salou kamei tuang hei, the talks would be unconditional. Talks, ravkai nimei tuang talks, tatkaina bammei tuang talks hei, Government of India le NSCN kakhou tatkaina bammei tuang talks hei unconditional swna di tuang. Condition tii kari nuh e, khat e khat e ta tuang na. Number one khou. Mei khou condition sw bam ni na taw tho. Separate flag, no. Separate constitution, no. No, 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 sina taw na. Unconditional khou tu rui na guan, khou rui na condition ti guan na sa e kumna. Tat ka kum ti sini. Hoi, nung mak khe. Twna, ceasefire khou abrogate sw dau twne, ngam ni do. Sana nau tuang latdanv pe khou nang nung mak khe twna kamei abrogate sw twne. Chum ding the tu puni na. Agreement lung ta ding the taw mak tu thau puni che no. Tabui katik nai na kamei. Hei de kamei surrender number one. Unconditional condition sw ta sina kamei nu abam mei a surrender number one. Surrender number two, the talks would be at the highest level. Prime Minister tuang level khou sw khang de, kau level tuang level khou twmei tei, Prime Minister tuang level khou puni ra bammei chu bo, how bo. Meic guayna salou. Nagamei tuang talks khou tabui tuang level khou ra, aniu tuang talks le khat na dina. Aniu ariu bammei pu tu tei dina, kaniw ariu bammei ne. Taw ariu datmei ni kaniw ne asa khou pari ra tu arrange sw bam e. Ajit Lal kathang lang da kazeng na. Gangnamei pu ta gaymei, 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 tang khamna kathau kan, kathau kan, nang kathang gang da. Bam adang tei mei, Ajit Lal gaymei ta da kanung ni. Solution cheng nang ta phu mak nga le kena, gangnamei pu ta gaymei, gay. Interlocutor kaseng phu ta ngam mak khe ne gang kama. Nagamei tuang interlocutor hei ta plat re. Mi sa ni gaymei ta the, kalam do, tii ngammei sa twmei tho. Ni tawmei pu ni tii ngammei sa twmei pu ni gaymei ta sa ram thui gana kanung ni. Hei de, aniu rui na ra bammei pu ta tei kamei ni ra bam nuai tuang de, talk sa, ta kai bammei. Ka tu highest level khou twmei tuang pua tu, u, thu di ta kamei tu plat di ta. Hi, kummei phak simei talks tatna bam de na. Prime Minister level khou hak mak simei ra. Mei surrender number two ina. Three khou tho, the talks would be somewhere outside India or in a third country. India pe nung dai pari ra khang. Government of India le Naga tuang political talks tho. Twna sa bammei khou, peng tu pari ra ta bammei chu bo, country bai lo. India lung sin ni sw bammei tu plat re. Mei points kathumh ni bai, mei zu nai di, surrender sw ma. Ti mei kathumh. Major points. Ai sa nimei tu. Surrender kamei swraimei pu khou rui na ai sw ding e sa mak khou, kakuay ta bammei ta sauna. Kamei samei ta aniu ni sa ra tuang e. Kaniw ram suai e. Zuan tumei tei mei nunc ta sa khou rui na, kaniw tiki suaimei thu, Naga ta interest sw kaimei na, katuang agreement bang khou tat mak na, tatmei thu kamei tiki, twna, hit back sw pla de kamei katuang lat bam thei lana pla ta, hei the naina bammei a. Zauc khou, Nagamei hei, taw sa kumna NSCN form swmei tuang ganv khou Isaac Chishi Swu hei chairman swna phuamlou the ne. Ato Kilonser swna Uncle Th Muivah rui phuam the. Kumna kanei hei 1988 khou rui na kumna kanei tuang partnership swna chairman secretary swna gang guang na. 1975 tuang Shillong Accord ta tei nuh mak ge tw khou rui na NSCN form swmei hei 1980 khou. Khaplang group ni tin, meic ganv khou tu Khaplang IM mai na, NSCN twna khatna bam khwan ni na. 1980 khou. Khou tei na, Shillong Accord ta nuh mak khe twmei zaeng khou na, hei de, hei de, de, tu khang na. 1988 khou rui kaniw split sw ta tuang ni ne. Khaplang group, Aseng Muivah group twna kanei pat tuang ni tu plat rei. Kum twna u za tu kaniw bam ngam mak, aniu za tu tui kai zam ding cho. Eastern, Aseng Muivah group thu, Eastern za tu rui na Khaplang ni tatlou du. Kaniw rui upai mak, aniu za tu nung kai tuang plat di ta. Hei kumna bam ni puna, Isaac Chishi Swu na pu, Ikato Chishi Swu hei. Mei hei ai bammei bam na mak khe, mi tuang tun hei twna. Patlouna pak tuang ni cho. Kai hak mei kuan di hei na khou. Chief swmei, lanbu, landaeng lana bam patmei, promotion khang, bam hak khang, CEO sw khang syan ti tuang, finance khang, phung khang syan ti tuang, kum twna phung nimei, permanent post kumna, kai dat, kai dat, kai dat bammei ta, aniu kummei rap makmei tu swtow dat plan mak khe, mei kandih khou ta, nai naimei pu ni ganv, lanbu rau, pak kai dat, taran taw tang, CEO lungcai bi tang thau ganv na puni bo, mei hei nai na ti. Kari kari bam na ding kha kan hei. Lam tu nai ni nunc twna. Ti, hei kummei tuang thiak tat nunc tuang hei twmei khou e. Kamei rui na, sa bammei tuang puat. Kumna ai mei tuang tun bam twna akhang chana mei tuang tun hamh mak khe twna. Kamei patlouna Eastern Flank tuang group. Hangsi, khatni Lieutenant General Absalom, kanei tuang team khou tat katuang ni the. NSCN rui peyna structure swmei tuang peyna nai bam the, aniu how ti mak na di the. NSCN Hebron kha, NSCN Eastern Flank kha, NSCN, pang bammei tuang group, China khou bammei se. Mei nunc khou rui na by chance ceasefire khou break swna pui di tho. Outside force ta matiang la nga le kina China tuang, Pakistan tuang, Bangladesh tuang, tina si matiang la da nga le kina regroup swna nuh tei, tabui kum do bo tei, phung ting le nunc pang de, hou sam da bam tuang. Team kathumh pana kaniw hei kumna, mokna bam tuang ni the. NSCN, NSCN sen. Tiang tiang liang nuh mak kanu sa. Hei kumna bam tuang na. Mei tuang puat hei aniu kasiamh namei tuang puat na, taw taw nai na bammei tuang kaling ni. Thanziam ziam tuang bam tu kaniw sa compromise sw ning the, negotiate sw ning the, poulou kari ning the. Nuh mak ge. Nunamei mak pui zaeng pui na, kapna Eastern Flank tuang masai ganv dai ta kaplou kaning the, Hebron team rui na. Kum twna sai negotiate sw ngam mana kaniw lung lat pat ding the. Lat kaguay ti nunamei guang tang ngam ti mak pui zaeng pui na, mei ta ti tina swmhan na kathanmei tuang ti kai de lu pui na sai hei rih phan thau tuang e na. Kaumei guay ta rih sw ni samei tuang chwn na hei na kabang di khou tho. Kung samei khou sw ni cham khou ni zaeng nunc tu rui na rih declare sw ning the, Zeliangrongmei tuang area khou, Irengmei le, KNF president group le kauna khou sw bammei tuang nai khou tei. Zeliangrong gi lam si Naga gi lam ni, yarui, lan tow tuang ni, kau da pat ning the, mei ganv khou tei. Hei na ram mana, Liangmei tuang ram, kari kari khun hai ba? Khonsa khun. Khonsa khun lei re. Amuka hanasu ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ Tapon. Tapon. ꯑꯁꯤ areaꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯃꯩ tuang area guay tu, aniu ta tihi bammei tuang ngai tu, tabui khou tuna pak ta bam ngai tuna. Zeliangrong twmei hei, Nagamei tuang za de, Zeliangrongmei ta khimei, Nagamei ta khi tuang de, rih suna de twmei tuang la kau pat ning chamei ganv ta. Sa katun katun na tang na ke rih de. Twna sa bammei khou tabui tuang la tuna. How khan khanmei tuang politics aniu khou tarina khou e, pang lu lu nu pung ne tuang tarimei tuang puat tuang the aniu bau na nai na. Kaniw cham tiang diang dat mak khe, public guay rui na nuh mak khe. Zauc tiu, pat kamei tuang thow duak rui na, Wung Tangkhul region ta mai thow ding e. Adih zauc si kan bo. Leader ganv charuk sanei kai nuang kaning the, puatchei guay dismantle sw kaning the. Ateng kaiphau zauc the ni, Deputy Kilonser kaiphau, former Chief of Army Anthony Shimray kaiphau kazauc the ni, Raising kai kazauc the ni. Heikumhmei phau sw ka the plat di ta. Ni mei theihmei ta swluai, tii paroumei swluaimei ta twna Eastern Flank mei kauna bam the ni ta. Hebron camp tii pat ngam mak khe ni. Kum ti pi zaeng tang miang da nuh mana kaniw cham khou division azuh nai gangmei tuang nganv khou mei tuang policy hei gang thau khang de na. Ram kihimei pi zaeng na ramhmei na, ram kihimei tuang ni tu, taw sa kamei ta aniu bang khou tei, liang nung tei kau tuang the na ri a. Kaniw tun nuh thaumei tuang nganv khou, Ukhrul tu Imphal tei ta kana thaumei tuang nganv khou ri guan siam makmei tuang policy tei nuhmei na aniu khou. Mi zaeng rui na, ri swmei hei chum bo chum ma, kaganv cha dai cha ma. Aniu prepare sw dai sw ma. Question tei gang mak sa bammei ba ta. Meic rammei khou khou aniu talan kai khou zay kailou nuh the. Zaeng nung kailou kamei tuang zay, 93 tuang zay si tau, kang mana bam, phui mana bam tuang ni ne. Kailou kamei tuang talan phui mana bam tuang ni ne. Kailou kamei tuang mikdui phui mana bammei plat tei ta. Thow kummei kakai kasa patlouna, zianri phaeng dat phaeng datna pian mana mikdui kailou tat kamei nunc tei, sai gang lungc taw ngam mana bammei peyna nai hei plat tei ta. Zat khat la tu bam mani, khat la tu bam mani plat re. Sai ri sw katu bammei guay khou thow thow cho. Kakaipouc pai khou na, convince sw mana, aniu khou ni gang mana. Heikumhmei zaeng kum mang nuh mang de twmei tuang. Kalam cha ti sw puni na, sw khang e na. Thow kumna kha bam mang cho. Ram naimei mak tei question khat di na. Kalam cha mang ri sw khou twmei khou phungc ngam makmei pu tu thow cho. Meic lun tei ta nu thay rai khou na. Sai, riganv ding khou ding nai mak khou ding nai tu tuang ram khang e. Kakum ganv siam ni khou, ngak thuak khang akum khou tuangmei bammei bam khou ni ding khou na. Katumei volunteers guay tei kaniw rui use sw ni twmei sw ri plat di ta. Mei ti o. Kai di ne. Khumzimei guay sa ti ne, Lungchunmei guay sa ti ne, mei nai na. Liang nung training swloumei guay tei mei zu zu tiu sa na. Hoi, training swmei thu aram, anam nge, ram thay bam mak nuh e twna sw plat di ke. Nangniw thay ta sw ram ke daw twna. Sa bam gay twna. Dula naimei nunc khou ni sam gay de, achuang kaimei guay khou ni. Mei nai na. Mei tu nangniw thay ta khang sa ta ni. Nkhat ramei cho the. Liangmei guay khou ni sa bam gay ti ta. Koubru Hills khou bammei guay ni. Range khou bammei guay ni. Sa bam tuang e. Kalam chamei khou sini, swlia lak nimei tuang, ganv gang nimei tuang ganv, kalam chamei ganv khou, phaan paymei tu. Ri swmei khou ngam kha ni, pat cho, sa tuang ai tang tu. Ram kasutmei zaeng tu, kasutmei tuang ram tu, sai kasutmei ram ni thuan. La hianna la daina la tat ni, meic rammei. Nang tuang phay ding, phay pan changmei ganv khou na, meic rammei ta ri khaeng di tho. Khaeng triu, khe sw tiu, nam kai gay khat, nam khat le nam khat. Ram zaeng rui lat nai, zaeng rui zat tuang ri ti guay nang nunc chup la tei ta. Mister A le B kakhou, anei kakhou nuanmei tuang pri rui na kailuang tuang ri ti guay nang nunc chup la tei ta. Valid reason. Khat se mak nga le khou ri tuang lai khat se ni sa na mei. Meic guayna gammei guay ta ai ma sa na bam tuang ni. Sa pi nang thu, mei khang khou rui aniu ding mak tuang pla, khou tuang aniu pak khang. Pak namei thu kaniw di ni, kakai kasam nai twna, karam nai twna, kakandih nai twna kaniw thu. Aniu thu, mei khou hakmei khou tuang nai de thu pla ta aniu kandih khou. Tamenglong samei khou, Noney samei khou, khou tuang nu pak ta aniu tuang ni chu. Taloumei bam mai na aniu, sw ni sw, swzi ni sw di na. Kaniw khang suang sw namei khou aniu na. Khou sw sw pui mei swna gang tu lu dungc na khou ri. Khwang how swlou dungc na swna twmei tuang chu sw riu. Kumna litan khou khou, kaumei na nunc le, situmei na nunc. Zauc zam bana gay pi khou ri phungc ngam nunc sw plat rui. Ta twmei tuang gay mani ku ding the. 1993 khou sw kummei ne. Moreh ta tu, picham chamna, kaniw kakhou nungaimei tuang kalam akhat nai pi zaeng patmei tuang ri tei, mei zaeng twna aniu khou ri tei walouna, khou phaan namei guayna khou e, mei thei pam pha ding the. Kaniw wang tu tournament le, pana kaumei nunc le kaniw Ukhrul district khou Litan khou plup chamna bam ding the. Khou rui na khou mat thauna khou Naga ding guat adu da pat ma. Hei ti de, experience ta thu aniu makmei gay, pat kamei ta thau thau guay ta thu. Mi tuang thiak na ti, mi ganv khou sw kamei tei ni, purposely kaniw, pari phay ngam tuang na. Ta ta asa kamei ti e, Khaplang, Isaac Muivah, group kanei para khou kaniw suan ra. Tu tu, nung kai khang mei gang sa tu gang tara ma, tara gang mei tuang policy phung gang ra. Meic guayna tu di involve swlou dut, dui nga le kena, tallou dut, dui nga le kena. Initiative tina strengthen swna khang, phung gang tuang policy na. Mei tuang ri tina. Kum ning the, ri ti sw, ti sw, sw. Lou nga le kena, last tu kakai sa bam tu na, ri tu luai da tina. IM ta ni mei group ta. Ri chungan chungan a tu IM na ta ni ding a. Twna, ke tatmei twna. Aniu ta Home Secretary ha. Limgat gay mei ta pla ta. Ui, twna Naga limgat guay na. Khwang lamei kasut pa lamei guay katiam ta dut dut twna. Kla mei sa bammei tei tu na. NSCN na puat ti guay ta dut dut. Kum si, thank you, mei ta sa ma. Hei kum na lam tu na. Mi ta, ko pai. Zeliangrong mei tuang ram ngak khang aniu tat tuang he. Ma tamei gut phungc ta khou ta sa kan hui lu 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 ma duang ta ka le na. Asa aniu ta tabui tuang thiak trip swna bam bo. Katuang masei ti guan e twmei tuang thin. Tabu kana kamei tuang nge sw khou sa kan tuang. Hei khat the. Khat da na. Zeliangrong mei tuang political movement e tingmei tingmei khou kahai puna bam twmei tu. Mei tuang reason khou na. Volunteers guay. NSCN rui aniu ta swmut ngam ma. NSCN rui aniu tingmau khang kai bu aniu khou tuan palou sw surrender sw tho sw tho. Khan dang na tho, khan dang na tho twna kapin na aniu ta swbam bam ne. Zaeng khat khou rui na, zaeng ruh lung khou rui na, bu la sa, kai na kathamhmei ma chut chalou na twmei, kai tingkum ruh sruk pu tang tine. Tabui cho. Ngam mak kaniw realize sw twna, ngam mak ding khe sa na. Group bai na zu pat de, People's Support Group, Senapati khou pat de, Pakans, Chandel khou pat de, Umla, Chandel khou pat de, bai bai na tuang MNRF pat de, MNPF pat de. Tiam ma tu kan. Kalam tu katuang historical background mang khou rui na, katuang issue phung tau na. Zeliangrong mei na tu party na han tra mei na mei tuang puat kaniw, hang how na. O, mi tu Zeliangrong mei na ta, swbak khou sa tei Zeliangrong mei use swmei kage na, pi hang kam swan de use te na ta. Kai khou lou khou tina, dabak ka na. Mei na tu na guang tak ma thang mei tuang ngan khou sai. Volunteers guay tei use sw ram sw, Kuki Naga samei tuang zan de tiipat lou na, tiipat lou nga le kena. Mansei guay tei tuang mansei khuang nga le kena. NSCN ta tia, suan kai na bammei ta tei, thui pu da nuh khang. Tei, khatni, aniu zam, movement ta tei, katham khou tu du kani thu, Naga ta political movement tina si hai thau da nuh e. ZUF ta tan ngam sang tu political issue ni carry swna, Zeliangrong mei tuang tan thau ti Naga mei ta ni kai e. Hei ze, mei nunc ta tina ai nuh e twmei na, aniu ta, kaniw ta, target number 2. Mei the kaniw tuang rau sina sw bammei ha. Hei zaeng kaniw kandih khou ramh guay, mei guang tang makmei tuang azu nai bammei tuang puat khou, khatni kaniw cham lungc khou, tangmiang da nuh makmei puat ta. Sai tu surrender sw zi khiam tini. Eastern Flank khou ni surrender sw zi. Hebron, NSCN khou ni surrender sw zi. Public e ni nuh na ma. Karamhmei tuang chaenglou ni kan ngam ma. Tu thaumei tuang guay ta ti karu ngai khe. Mei ta ti ri tu tau ti tu, mei guay tu mung tu, tu paning ni cho. Mei ti swmaan nga le kena kuak kari nuhmei tuang chaeng nang tei phu nga le kena. Ta thana tang cham na nuh khang twmei tuang. Mei tuang agenda kathumh ni ti thau pala tina. April 24 khou meeting mak khou ni Senapati khou. Chandel le Tamenglong ni nuh khang lou twna kaniw resolution la ngam mak ta nung ni na. Chandel mei cha tei. Akum ari sw na. Lungc cham makmei kaumei guay aniu kau tu zena kasi gay gi tuang ni ma. Baidap khou tuang ni ma, latsi sakri tuang ni ma, akumna rih sw khou twmei tuang, latding la khou twmei tuang mei tu, chamei cho, sa tini. Tamenglong, sa ti nunc ni, tani tidauh te nunc, tidauh te Tamenglong district sa bam tane. Tamenglong ni sa tini. Mei tu, akumhmei tuang, rih sw khou mei guayna latding la khou. Peyna serious si the tu bammei kaba tu, gyan tamei sw twmei tuang la sa the. Aniu kau khou tu pey ta ba thau tuang ni ma e, cheng tingna kumna kumna twmei tuang sw tuang ni ma e. Tuang ni rih sw khou latding lamei tu, tina hawai sam pui sw tara khou. Public meeting organize sw nga le kena resolution la khou samei tu, gang tang tara khe tu biang kena, UNC rui decide sw dap tu, katuan kaimei tu, kaniw rui kaphiat sw dap tu, palou tuang ni the. Open swna, decision la dang tara khe tau khou, kaniw kalung khou. Nunamei tuang lam na rih sw nimei lam ta rih lungc tin na le kena, public tuang interest khou rui na, hamhmei tei zat tuang interest khou rui na, heikum kummei zaeng khou na, kum ni na the twmei tuang kakap declaration ti khang kaniw chamrang swna bammei ne. Mei khang kaniw tayari luai ding de. Aniu tuang area khou,